Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-nni ɣur-wen, akken tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem nneqqac. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Aṭas deg-went i d-iḍelben la recette n nneqqac, ha-t-aya ass-agi-nni ad partagiɣ yid-wen la recette-agi-nni. Nekkini d tagi kan i xeddmeɣ, tesseffeɣ-d, Allah ibarek, même les débutantes ad siyit ad tt-id-xedment, ad sent-id-teffeɣ d top. Ha-t-ay, tetteftutus amzun d les sablés. Même daxel ttmer-nni, yeffeɣ-d ur yeqqur ara, yeffeɣ-d ack-it. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur yabunnin ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen. Ha-t-an dayen uɣaleɣ-d les vacances, steɛfaɣ-d, j'ai rechargé les batteries. Ad wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant ɣef les commentaires-nwen. Ẓriɣ tcedham les recettes-inu, nekkini cedhaɣ-ken diɣenni aṭas, aṭas, nniɣ-d kunwi d la famille-inu tis snat. Ha-t-ay dagi-nni ṭṭfeɣ-d 500 gram n lfarina, ad s-rnuɣ tlata tɣenǧawin-nni yeččuren mliḥ mliḥ n sucre glace, ciṭuḥ la vanille, ilaq ad tesɛeddimt kulci tɣerbalt. Dagi-nni ad teṭṭfemt 125 gram la margarine, 500 grammes de farine, 3 cuillères à soupe bombées de sucre glace, la vanille, plus 125 grammes de margarine, plus 125 grammes de smen. Dagi ad s-rnuɣ 125 gram n smen, alors 500 gram n lfarina, ad txemmemt 250 n lidam. Nnefs. Ha-t-ay. En tout, sɛiɣ akk lidam-agi-nni 250. Dagi ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lmelḥ, une pincée de sel. Dagi-nni ad ɛeddiɣ, ilaq udi-nni ad s-kecmeɣ akk i lfarina, ad tḥukkumt akkagi gar ifassen-nkent. Alamma twalamt akk udi-nni yekcem i lfarina. Dagi-nni ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ aman n zzher. Je rajoute eau de fleur d'oranger, équivalent entre 60 millilitres à 65. Dagi entre 60 millilitres à 65 millilitres. Ça dépend, tella lfarina yettsen, tella lfarina ur ntess ara. Dagi-nni xemmeɣ-as akken à peu près 60 millilitres n waman n zzher. Ixuṣ ciṭiṭuḥ, rniɣ-as i taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n waman n zzher. Ad twalimt la pâte mi tt-id-tjemɛemt akkagi-nni. La pâte akk tt-id-teffeɣ à peu près am tinna les sablés. Tettemcabi ar tinna les sablés. Dagi-nni ad tt-tɣummemt. Ad tt-teǧǧemt minimum 4 heures, voilà. On la laisse reposer à peu près minimum 4 heures. Dagi nɛeddi ad nexdem la farce. Dagi ṭṭfeɣ-d les dattes. Dagi d ttmer, twalam la marque-agi-nni i d-ttaɣeɣ, tetteffeɣ-d ack-it. Rniɣ ciṭiṭuḥ n lqerfa, taɣenǧawt tameqqrant la margarine, snat tɣenǧawin n zzit akked yiwet tɣenǧawt n waman n zzher. Un peu de cannelle, une cuillère à soupe de beurre mou, deux cuillères à soupe d'huile, une cuillère à soupe d'eau fleur d'oranger. Dagi ad txedmemt akk akka alamma twalamt tejmeɛ-d mliḥ. Ha-t-ay ad tt-terremt daɣen ad txedmemt le film-nni alimentaire et on la laisse de côté. La pâte, j'ai dit, il faut la laisser toute la nuit ou sinon minimum 4 heures. Dagi-nni ad ṭṭfeɣ ad xedmeɣ les boulettes à peu près entre 35 et 40 grammes. 40 grammes, nekkini xedmeɣ 40 grammes. Voilà, la pâte 40 grammes et la farce entre 15 et 18 grammes. Voilà. Voilà, entre 15, 16, 17, 18, jusqu'à 18. Dagi ad ɛeddiɣ ad tent-xedmeɣ akk akkagi-nni, ad tent-heggiɣ deg plateau. Ha-t-ay, ad ten-qeɛdeɣ akk akkagi. Ad nɛeddi ad nebdu nneqqac-nneɣ. Ad teṭṭfemt akkagi-nni, ur ken-txeddmemt ara lfarina. Ad txemmemt la pâte-nni akkagi-nni s le plastique. Iwakken ad tɛawnemt iman-nkent, ken ur tettlsaq ara la pâte-nni sur le rouleau à pâtisserie. Ha-t-ay ad tɛawnemt iman-nkent akkagi-nni s le plastique-agi. Ha-t-ay, ad tessiyemt ad txedmemt akkenni s teɣzi. Dagi-nni ad s-terremt ttmer-nni, ad tessiyemt ad tlesqemt la pâte-nni ɣef ttmer-nni. Et en même temps ad s-tekksemt les bulles d'air-nni. Ilaq ad s-id-tessufɣemt nnefs-nni yellan, ilaq ad tessemlilemt, ilaq la pâte, semḥut-iyi, ad tlseq ɣef ttmer-agi. Ha-t-ay dagini, yiwet lǧiha ad tt-tellimt, lǧiha nniḍen ad tt-tkecmemt ar daxel, i ad tt-tɣelqemt, ha-t-ay ad tebdumt anda akkenni i tt-neɣleq. Toujours, i wakken ad tɣelqemt, ur d-ittbin ara anda akken i tt-neɣleq. Hatay dagi ad truḥemt s leɛqel, s leɛqel. Hatay ad txemmemt akkagini nqac, d ṣṣeḥ nqac yesɛa afus. Ama s leɛqel, s leɛqel, hatay. Ad tt-terremt sufella le plateau, le plateau-nni xedmeɣ-as le papier cuisson. Hatay ad nɛiwed tayeḍ ad twalim. Nniɣ-d a tiḥdayt tetteffeɣ-d lgaṭu, Allah ibarek, ur tettendemmayemt ara, siyyemt-tt-id, nniɣ-d tetteftutus uqbel ad taweḍ ɣer uqemmuc. Hatan nuɣal-d ar les recettes-nneɣ, wellah ar cedhaɣ lqut ifassen-iw. Xas akken d l'hôtel, yella lqut irkelli, mi cedhaɣ lqut-inu, cedhaɣ takuzint-inu, cedhaɣ-ken kunwi aṭas, aṭas. Dayen naɣeɣ tannumi yid-wen, ḥemmleɣ ad d-ɣreɣ les commentaires-nwen. Qqareɣ-ten irkelli, mi Allah ibarek, mačči d yiwen as-id-rreɣ. Xeddmeɣ-as-id j'aime neɣ un cœur, ça veut dire xedmeɣ-awen-id akken, safi ɣriɣ les commentaires-nwen. Ad wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant. D kunwi i yi-ttunkurajin s les commentaires-nwen, daymi ula d nekkini ad ttpartajiɣ yid-wen les recettes. Hatay dagini, diɣen ma txemmemt, tebɣemt ad txemmemt lmudel-agini, au lieu ad txedmemt nqac-nni akkagini, zeɛma akka dagi ad tesɛewjemt, ad txemmemt akka, txedmemt akka sur les côtés. Tfehmem? Hatay, au lieu truḥemt akka tout droit, dagini sɛewjeɣ nqac-agi bac ad d-yeffeɣ akkagini d imdewwar. Safi, sɛewjeɣ-t-id akka bac ad d-teffeɣ akkagi d timdewwart. Hatay dagini ad t-rreɣ ad yeww à 180, ad twalimt kan ur t-tettaǧǧamt alamma yuɣal akk d azeggaɣ. Akken kan ara yebdu ciṭiṭuḥ sufella tezweɣ kan akken ad ixdem kan doré. Ad t-id-tekksemt alamma semmeḍ d wamek ara s-txedmemt sufella le sucre glace. Nqac ur ilaq ara ad d-yeffeɣ akken i doré. Akken kan ara iruḥ akken i ciṭiṭuḥ beige. Hatan yetteffeɣ-d, nniɣ-d nqac, Allah ibarek, aṭas tid i yi-t-id-iḍelben. D'ailleurs, yiwet même pendant les vacances, imi d-xedmeɣ les vidéos-nni les vacances, tenna-yi-d ur tett ara nqac. Hatay a weltma ɛzizen, nnan-d ad xedmeɣ nqac. Ssarameɣ ad t-id-tjerrbeḍ, i yi-d-terreḍ s lexbar. Ẓriɣ belli kam i d-yeffeɣ, Allah ibarek. Nniɣ-d la recette-agi-nni, jerrbemt-tt-id, tetteffeɣ à 100%. Ẓriɣ tettesyimt-d akk les recettes-inu, txeddmemt-iyi confiance. Même irgazen daɣen i ttesyin-d les recettes-inu, ad wen-id-iniɣ daɣen aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Akken i d-nniɣ, d kunwi d la famille-inu tis snat. Hatay anda i d-gezmeɣ yiwet, twalam-tt, gezmeɣ-tt, d aftuts i tetteftutus, ttmer-nni n daxel daɣen yeffeɣ-d yerḍeb, ur yeqqur ara. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem, i ad-terrem s lexbar. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.